Majong yang diwakili oleh Bapak RT Nabi dan tentunya dikoordinatori langsung bersama Bang Didi, yang tentunya masih tetap beralamat di Jalan Kampung Bulak Panas, Baru Jaya, Kelurahan Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Pada malam hari ini, Lenong Betawi Jaya bersama karyawan karyawati telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Lenong Betawi Jaya bersama pada malam hari ini tentunya bekerja sama dengan JM Sound System dan tentunya disiarkan langsung oleh CR Studio. Lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara, tapi cerita yang kita tampilkan tuntas Betawi asli tempo dulu. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Selamat menyaksikan. Kita merampok juga udah hasil. Udah hasil. Si botol kan. Ini sekarang begini aja. Kita lapor sama pimpinan. Kita lapor. Bahwasanya kita udah berhasil. Udah berhasil. Ayo ini ayo berangkat. Kita lapor sama pimpinan. Rumah pimpinan. Ayo. Pada kemana anak buah? Udah 3 hari jual ada laporannya. Berhasil apa kagak dia nyari daerah perampatan? Ini saya berangkat berempat hasilnya, Bang. Suparman. Iya. Enggak mengecewakan. Yang gua katakan gua perintah sama lu berhasil. Betul, Bang. Bagus, bagus, emang gua harap ini. Tapi omong-omong punya omong, saya punya izin. Saya mau izin sama abang karena bini saya lagi bulannya, Bang. Oh, jadi lu mau izin? Saya mau pulang dulu kalau bisa mau ngelengok bini. Istri lu? Iya. Suparman. Kan gua bilang. Benar. Di persatuan ini. Ya. Emang lu gua izinin punya istri. Benar. Tapi ini Ariel jangan pulang dulu. Waduh. Ada urusan lagi. Kasihan bini saya, Bang, udah bulannya. Lu kasihan sama bini apa kasihan sama kawan-kawan? Waduh. Sama gua. Berat gua. Iya. Kesono kawan, kesono bini. Lu tetap di bentengan dulu. Bagaimana, Bang? Nanti bulan depan baru lu samper bini lu. Waduh, berat, Bang. Kasihan seorang anak lahir tanpa seorang bapak. Kagak ada yang ngajarin, kagak ada yang ngobatin nih. Dia bapak moyangnya si Suparman. Suparman. Kita orang buah. Benar. Lu tahu di pemerintahan kita udah ditalukin sama kepolisian. Benar? Kalau lu kuat, lu ditangkap. Iya. Lu pasti bawa-bawa gua sama rekan-rekan. Bener, Bang. Iya. Bang, Iya, oh enggak. Firasat hitung-hitungan, Bang. Yang namanya kita berkawan jadi orang belok udah pasti belok semua. Nah, lu tahu. Andai kata, kalau memang Suparman lari dari kita, tahu sendiri, Bang. Hari ini lari, besok kita udah ditangkap sama Nah, lu itu. Lu tahu kan? Abang jelasin kepada Suparman jangan sampai kita lari dari gombolan, Bang. Abang jelasin. Begini, Suparman. Lu tahu persatuan kita Benar. sudah diawasi sama pemerintah, kepolisian, tekap. Benar. Kalau lu pulang, lu dicekal, lu lapor, gua kena. Saya yang berani jamin hidup saya sendiri, Bang. Kagak ada polisi yang bakal Eh, Suparman, nggak semudah itu lu pulang dari gentengan gua. Maksud Abang, Lu mau maksa mau pulang? Saya minta izin, cuman satu hari aja, nggak banyak-banyak. Gua bilang, Kak, gua udah katakan nggak boleh lu ninggalin bentengan ini. Maaf, Bang, bodoh-bodohnya saya memang Abang yang mimpin, bodoh-bodohnya saya emang Abang yang ngajarin. Tapi tolong izinin kemauan saya satu hari. Eh, Suparman, Iya. lu melawan sama Bukan mau ngelawan, Bang, mohon maaf seribu maaf, Bang. Tapi memang diri saya kasihan, Bang, lahir tanpa seorang bapak, kasihan anak saya nanti. Kita orang buas, Suparman. Hah? Kita orang buas. Benar. Lu bunuh orang udah berapa orang lu? Hmm? Tiba bini lahir aja lu mau pulang. Waduh, kasihan anak saya, Bang. Kasihan, Bang, anak saya, Bang. Saya minta maaf lah sama Abang. Tolong izinin saya sehari buat melihat anak saya, Gua Bang. bilang, gua katakan tidak. Waduh, keras berarti ya. Salah. Gua bacok leher. Waduh. Ini Haris, tolong, Bang, izinin saya, Bang. Aja lu pulang. Gua pulang. Memang Suparman menjadi seorang gerombolan nggak gampang. Pertama-tama menjadi seorang pengkhianat. Ayo. Jangan dikasih, Bang. Nggak boleh lu ninggalin bentengan celaka. Jangan dikasih. Aduh, sayang. Ayo. Apa rasanya? Karena begini. Kawan memang kawan, kalau seperti ini lu berarti dibilang pengkhianat. Pengkhianat lu. Hah? Jangan coba-coba lu jadi selimut lu. Kenapa? Sebut aja dilawan. Sebut aja ngegigit kalau abang ngelawan sama saya. Sekarang kawan tinggal kawan, lawan tinggal lawan. Izinin saya pulang ini hari. Anak saya kasihan, Bang. Suparman. Benar. Ada apa? Emang watak lu, emang watak keras. Benar, Bang. Kagak ada takutnya sama gue. Tolong izinin saya bilang, Bang. Sekarang begini. Iya. Gue izinin setengah hari. Maksudnya? Lu pulang lihat anak lu. Tahu bini lu mau lahir, ntar lu balik lagi. Terima kasih, Bang. Dulu, nggak bisa. Waduh. Setengah hari terlalu lama. Semenit. Satu setengah dia mah selangkah. Iba rasa iba lu. Ada. Setengah. Hah? Udah, izinin gua. Nggak bisa, kemari. Setengah hari. Gua tanya, yang bunting bini lu apa lu? Bini gua, tolong. Ini gua. Suparman. Lu dengar ucapan gua. Benar, Bang. Setengah hari, lu udah nyampe sini. Tolong, Bang. Sehari aja, Bang. Jangan lama-lama. Udah setengah hari. Sehari, Bang. Gue izinin apa kak? Bang, mohon maaf. Sebut aja marah jika diinjak, apalagi saya. Lu melawan gua. Bodoh-bodohnya saya bener abang yang ngajarin, tapi ini hari mohon maaf saya bakal bayar. Suparman. Kan gue diizinin. Tolong seharian, jangan sampai setengah hari, Bang. Mohon maaf, Bang, kalau saya ngelawan sama abang. Baik. Baik, ucapan lu, janji lu gue pegang. Satu hari lu kagak datang, lu tahu. Nih, Jago kagak ada duanya mematikan orang. Lu hebat gua bunuh. Saya pun izin pamit bang. Bagaimana bang? Gua izinin pulang juga kita. Bukannya apa bang? Yang namanya kita satu gerombolan yang namanya saya bilang blok satu blok semua. Iya. Apabila nanti dia pengkhianat, dia lolos dari penjara malah kita takut jadi Sekarang brengeng bang. begini, Bang. Iya. Bagaimana? Antara engkau, Iya. kita intirin dari belakang. Kemana dia pulang? Oh tadi abang suruh ngintilin Kemana? Ayo kau berangkat. Ayo. Bang Dodo, izin sehari aja. Waduh, sampai ngeluarin keringat lagi dalam jadah. Dari tadi sore ngadu mulu. Padahal mah dia yang baru pada datang. Lah kita mah dari kemarin nemenin si bos. Sial banget. Dah, gua kagak kalah akal. Nih di dalam bentengan gua dapat senjata. Gua bakal.